Prezidente Partidu Kongresu Nasionál Rekonstrusaun Timor-Leste, Kay Rala Xanana Gusmão, anunsia lista kandidatu ba koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu ne'ebé sei aprezenta ba Tribunál Rekursu iha tempu badak. Xanana Gusmão anunsia lista ne'e iha Konferénsia Nasionál Estraordinária, ANPE, iha Sentru Konvensoens Dili, liuhusi vídeo ne'ebé haruka husi Kuala Lumpur, Malázia. Iha vídeo ne'e mós Xanana husu ba estrutura ANPE atu hatudu domin ba povu liuhusi hahalok antes eleisaun antesipada. Depois de ha'u temi tiha problema sira ne'ebé baibain mosu no bele halo ita hirus malu no sei kotuk ba malu. Ha'u hakarak, tanba iha asuntus fundamentais rua ne'ebé ita tenke hato'o, ita tenke hala'o, ita tenke haree, hodi bele tuir lei estabelese, kumpre prazus ba aprezentasaun iha órgauns kompetentes iha prosesu eleitorál nian. Ida, kona-ba akordu de koligasaun, hodi ita bele hato'o tuir lei ba instituisoens ne'ebé sei tau matan, sei halo verifikasaun, no sei fó lejitimidade ba ita-nia propózitu polítiku ne'e. Rua, kona-ba kuota iha persentajen ba partidus ida-idak, tuir desizaun ne'ebé hasai tiha ona ba lista únika. Kona-ba pontu ida ikus ne'e, ha'u husu onestidade, umildade, determinasaun no konfiansa. Ba lista ANPE nian, se konferensistas sira permite, no tuir persentajen ne'ebé ita iha agora daudaun iha Parlamentu Nasionál, bele ka lae, rona mai, bele ka lae, ha'u anunsia naran malu. Bele ka lae? Prontu ka lae atu simu naran sira-ne'e? Prontu ka lae? Entaun, labele halo barullu, lalika, lalika, rona, no, kalma, rona mai. Rona mai. Ba lista únika ANPE nian. Númeru 1, Kay Rala Xanana Gusmão, Prezidente CNRT. Númeru 2, Taur Matan Ruak, Prezidente CNRT. Númeru 3, se konselleiru Na'i Mori permite. Númeru 3, maka Mana Berta, Prezidente KUNPLA. Mantein ho lista kandidatu ANPE hamutuk 35 ba eleisaun antesipada, bazeia ba eleisaun parlamentár tinan 2017, ne'ebé partidu tolu hetan, CNRT kadeira 22, PLP kadeira ualu no KHUNTO kadeira lima. Eleisaun antesipada sei hala'o iha loron 12 fulan Maiu tinan ida-ne'e. Nelly Stapo, Ferdi Soares, GMN.